Hai Mising régam, takamém kumríksudung, mixer, Denuram channel sokké ngo Denuram Tayu bí. Silo ngolu okolop gídung émyémílo, Digrong ané so ngolu asur sukolo gída, dekdin kikabo ngo suku kumanam ané sém, émpila ngolu ngok ajoné si gída, odok Gasum tanié so sudak, so nolu kato élé kapang idupé, élé akié bangkong ai ngapkabo, ngosin bangko é, kapé iyésung bangké tuklo ngolu aipé 50 kilometer kopé iyé, odokké ngolu bike dok gíla, so sukap gídung, odokké sé ngoluké ako dung, bí dan sumang, bí cameraman obo, bí asur sumang, bí ané sém aipé posora émda. Sé ané sé bili dakku, teladi tokké bilen dakku, sé Digrong ané sé. Nolu akke kinnung aipé, so deri mapé kalaboi, odokké. Aipan sira. Bangko dubo, ngolu supak bangko lagi da. Ako, sé. Bangko dubo. Bojerin kikabo, ané asi suit kumanamé. Ba kekon soba bangko tobo. Ané solo asur sukap gíla nolu asin kírkam masuro. Aipé mépodung. Aipé mépodung. Karon kapéna émyémílo ngoluké 20-25 kilometer ko mote lokké so ursukolo gídung. Ursukolo gídung ngolu, odokké Gasum din kikabo silo ngoluké. Din kikabo ané so asi ursu kumanam. Oh. Aipé ursu poda, odokké aipé tanda da. Toka, let's go! Asurém sulet tobo ngolu, supak ngolu galok, lompen bellík sugela gíyékubo. Sogong aboi ngoluké sé Digrong ané solok, asur sunam video dé. Odokké sékusi méyoka sémpiné video ngém bidak émna. Aipé Mising réngam.